Hey, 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 Abba, Abba, Amba Lodi, hey, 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 Abba, Abba, Abba. Kuthi umoya obandayo kwenzeka ntoni ngabangiloliwe nonshiyayo ndiyambukele siya ngijame ndodwa ndlina ndasheka nomva ndedwa ngedolo phansi ndahlaba phambi kwakho ndikhala somandla ndaziva novakalelo hliziyo ibetha luvalo kwenqaba nentsikelelo ambaloliwe ndokubona kwelizayo lungile loliwe kuwe nonshiyayo themba libulali themba laphilisa themba libulali loliwe wanjafisa khumbule emakhaya izalamane zinshiyile nditsho ngentsimbi yoqala uloliwe uqhumile ndayicula ingoma yodwa nzowuhamba ngololiwe ndahlaba umbuzo obuhlungu ngemboni yahamba uloliwe satana lichule satana kalala engatyanga satana lichule satana inhliziyo ayixolanga Thixo phendula yini naloliwe ndicikida tata bendihlala nawe ekhaya nangoku ndakunida bulithemba lempilo nguwe wedwa bundifida dlala ngeziyobisi rhoqo bomi ngoku bendibhida kodwa kutheni ungandicingela unshiya ebunциncini tata ndifunda ubhutima ndikhuliswe ngubani endlini ilantsa nayo ngebreaki ndizawuncathama ebantwini yolondo xa ndicinga nditshiso sijwile eklasini namhlanje ndiyintlekisa rhoqo ubuhlungu inhliziyo kuba kho mntu luncedo nceba ihlebo ezingafaniyo banye bathi ndiyitsarara endakhonto ndiyiyo ndumnqulu bawo ndithi kuwakho ndingadluliyo akekho nemfesane nangabahlobo ndilahliwe nabani bacela ukutya nezidontorho bajikiwe themba ndaliphuncula ndisenalo ngoku ndishiyiwe tatu nesibindu ndishiya ngevongololiwe Khumbula ngenseni nosuku lwesibili nozale emsebenzini uthi mphatha qiya ebhekini thola isipane erhawutini sokoshiya mnaphendini khaphe siye esitishini thina ozala uhamba nyani nozala ndithilendlini mna ndizashiyeka nabani uthi mangakhathazeki ithi uzamane ndifaka imali wahamba uloliwe ndimjonge ndiyotshona entabeni nozala zangaphinda buyisukele ngale mini bafika ileta suka erhawutini ezanonoposi isithi umama uthe suka sibandifumana ingozi ndithetha nawe ngoku umzimba wamama uhlele josi everyday ndivuka ubuso ndivasa nyembezi hayibo bawo ayindim undenzeni kwenzeka ntoni uloliwe undishiye ngentseni ndithe xa ndivuka bendilungisile ngezolo ndothuka ndathamba ndofika esitudio kuthe cwaka kukho nomntu unqabe nale ngxolo yesiqhelo ingaba baba bangane bam baye boqa erhawutini intliziyo yaxholeka andazazi ukuba ndithini yaphela inyanga ndingakholeli ukuba ndishiye nyani undishiyile uloliwe intliziyo yam bixolekile utata nomama bezithengela izinto befuna ndilibale bendikhubeka qho xa ndibabona etivini asoze sohlukane noba kungathini cooking noba kwenzeka ntoni sohlala siyifemeli asoze sohlukane sohlala sibambene asinokohlulwa nguloliwe
hamba